Lo primero que hacemos son ubicar nuestras clavículas y las costillas, para poder pasar al primer foco, que va a ser el pulmonar, en el segundo espacio intercostal izquierdo. Escuchamos y luego pasamos al segundo foco, que es el aórtico, en el segundo espacio intercostal derecho. Luego el tercer foco, que es el tricúspide, en el cuarto espacio intercostal. Y luego pasamos al mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo. Escuchamos nuestros ruidos, que a continuación vamos a explicar cuáles son. Vamos a tener el ruido loop-dub. El loop se da por el cierre de las válvulas mitral y tricúspide. El dub se da por el cierre de las válvulas sigmoideas aórticas y pulmonares. Vamos a tener otro ruido que es de tono bajo, que se asemeja al eco apagado de lo que es el dub. Y el último ruido se da por una contracción auricular y una distensión ventricular. En los resultados de nuestro paciente se escucha más el foco pulmonar y el foco mitral, mientras que el aórtico y el tricúspide se escuchan un poquito más bajo, pero nada fuera de lo normal.